Dolro o sangsaro hamjakmano bagui tonglaina bagui mutai gutom buddo jengno hamjakmano teiwi ketei kokthai sai kalangmano norokno tini ang kok brok bai sai khana runani naiwo a bagui o video no paithak jora nai tongni dolro hamjakma musangjak wngnani naimya hamjakma kubui si wngnani nango hamjakma naithok chwla tei naithok bwrwi no nugui wngmano hinya hamjakma wngkha kwnui naithok bwkha hamjakma no se hino ta swlaijak di nwng kebono no hamjaknai hinui nwng kubui kheno tongdi kaham borok hinkhe nini a kubui no hamjaknai kaham borok hamjakya a millions gal no bo hamjago only khoroksa bwrwi no a millions gal tongma jagao phanusi puito ta khaidi a borok no kebono no hamjak hini samano puito khaidi a borok no si je borok nono hamjakma phunukwo kubui hamjakma swnamjago buji furuni simi sukrukjakma khe phaiwo lakma kwtal phaikhe kubui hamjakma haino wngui thangya abo tusi swnamjago hamjakma sannai ta wngdi hamjakma runai si wngdi naithok borok always kaham wngui tongya kaham borok khe always no naithok wngui tongo kaisa naithok bwkha phano kaham wngkugo a million naithok mwkhangni slai phano nungo sangsar no slainani musuk khankhe nogo thangdi tei nini family no hamjak mungrui naidi kubui hamjakmani paithangjaknai sal hini kwrui hamjakma rok mungsaya aro jaga phunuk mung kwrui hinkhe puito rok mungsaya aro jaga proof kwrui hinkhe nakarma rok bo mungsaya aro jagao slai mung kwrui hinkhe hambai dolok no o video no paithak jora nai tongma bagui please o channel no subscribe khai ridi tei bell icon no press khai ridi katal video notification monnani bagui